Маи мза 3 инаркны бжьбанӡа Москва имҩаԥысит Жәларбжьаратәи амузыкатә фестиваль «Урыстәыла» аиҭаира. Уи иалахәын Молдова, Ҭырқәтәыла, Ермантәыла, Украина уҳәа егьырҭ атәылақәа рҟынтәи ашәаҳәаҩцәа. Аԥснынтәи аԥхьара рыман ашәаҳәаҩ Аида Маланӡиаԥҳа напхгара зылҭо агәыԥ «Анасыԥ». Хәымш имҩаԥысуаз амузыкатә конкурс алахәцәа рзы еиҿкаан аԥышәа аимдаразы еиуеиԥшым авокалтә еицлабрақәа. Жәытәны имҩаԥысыз афестиваль «Урыстәыла» аиҭаира 60-ҩык инареиҳаны иалахәыз аконкурсантцәа рхы аадырԥшуан акәашараҿы, ашәаҳәараҿы, иара убас афольклортә еицлабраҿ. Лассы еиҿкаалатәуп абри аҩыза зыҩаӡара ҳараку амузыкатә фестивальқәа, уи еиҵагылоу аҿар рызкра аҵанакуеит, лҳәеит агәыԥ «Анасыԥ» анапхгаҩы Аида Маланӡиаԥҳа. Иазгәаҭатәуп агәыԥ «Анасыԥ» еиҿкаауижьҭеи шықәсқәак шҵуа, уи аамҭа иалагӡаны Аԥсны анҭыҵ изныкымкәан иқәгылахьеит, иааныркылахьеит актәи аҭыԥқәа. Иара убас акәхеит уажәыгь. Хаҭалатәи авокалтә ҟазаразы Асиаҭ Ҳапати Теона Тачули иааныркылеит актәи аҭыԥқәа, Саид Шамба аҩбатәи аҭыԥ. Ахьтәы диплом даԥсахеит Аида Маланӡиаԥҳа. Мы рады принимать в этот раз у себя гостей из Абхазии. Это первый коллектив, который приехал к нам из Абхазии, и мы гордимся этим. Хотим поблагодарить, обязательно поблагодарить администрацию, которая приехала, но в первую очередь коллектив и руководители коллектива, которые нашли и доверились нашему фестивалю и приехали, завоевав высокое звание лауреата. «Урыстәыла» аиҭаира захьӡыз афестиваль анхыркәшаха анаҩс иалкаахаз Аԥснынтәи ашәаҳәаҩцәа ааԥхьара роуит аиааира ду иазкыз аконцерт апрограммахь. Аҵыхәтәаны Аԥснынтәи ашәаҳәаҩцәа лҭааит Москва ателеканал НТВ аҿы имҩаԥысуа аконкурс «Ты супер» иалахәу Валериа Адлеиба. Уи лара гәахәа дуны илыдылкылеит. Аԥснынтәи ашәаҳәаҩцәа Москва рцара афинанс цхыраара ҟанаҵеит Аҟәатәи араионтә администрациа ахадара. Милана Адлеиԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра.